Akadongan saha porsiaon, saya dame ni Tuhan mana totong mian di bagasan rohatta. On mabarita nauli ni Tuhatta, Yesus Kristus mangihuton nabadia Markus. Jadi tari parmanasida todokon ni luat Genesaret jala di padarat ma. Jala dung ruar nasida sian parau nasida manigor di tadahala do ibana. Gabi humalapu manasida siasa do luat na humaliangi. Diusung maakkan hasitan di padomanna be tu manang dia ibana di begena sida. Asalao mabongoti lubam manang uta manang sosor ibana disima di piakko dia lamanna akan hasitani. Jadi dia lekelek do ibana asa diluas jamon nasida nanggo rabu ni ulosna. Jadi sudi nama jamasa di pamalu. Songonima barita nauli ni Tuhan. Akadongan saha porsiaon disada luat ama jaultok targuar do sahala namora na sangap jalan namarwaso. Pamatang na pe masay tugus gudang si tutudo anak gajian na laho mangula di ladang na doho di jabuna pe. Disada tiki marsahi may bana. Sudi paruba nunga didalani na sida. Alay sada pidangadong na buhay pamalupon. Ujung na tutu, habis masudi artana, mula marpogos ibana. Anak gajian na pe dangadong be. Mo rumahasangapon na, doho tugos ni daging na. Ganuk area borngin ibana pea dilagi pudoman na. Huhu pay may mahon, adi gado aritorang. Adi gado malum sahiti. Adi gado adong tada halongangat tu ibana lau pamalum sahiti. Jala paulakon hamoraon nai. Habis sudah maarian sudah menang borngi totong dangadong tarida na pinay maimanay. Ujung nama dili maibana, dangolo bebana makatai manang mabuka si malulong na pe dang pe olo. Akadonga sa haporsiaon, heado rahita makilalahon na hurang lubi tudus tusarita oteng. Juk do hita busisaon molo adong na hurang dingolutta. Si pata mani pak saborngin dang boy hita modom hola mamikiri parngoluonon. Si pata didok rohatta boy nian hita malum siap persahitotta unang pola marubat. Mamora nian hita unang alani nataulahon. Mersangap nian hita unang alani pabbainatta. Ninarohaku molo songonodo pikiratta murama hita tupat dilian. Dang betolak pita mamerek nasa guru di Tuhanido sude ngolut taon. Adong do hata madok naung tasura do di tangaku songo dia parngoluoku na pinatupan di Tuhani. Alai unang ala songoni gawe holan namodo pita Arya borngin. Alai totong mangalului dalang ngolu na pinatudo ni Tuhani. Aidang adong dalanna sahala anak gajian pahimaima digajina molo so diulahon na pinasaha ni tuanna tu ibana. Akadonga saha porsiaon di bagasan barita nauli na nienet siya buku ni si Markus tatangi hodo boha Jesus ropa malupon akan marsahi di huta Genesaret. Sappe humalapu do pangisi ni luati mabuan akan marsahi tu Jesus. Jala dia lek-elek do Jesus asa di pamalum akan marsahiti. Tumpe holam marhite nama jama rabu ni ulosna. Dangadong manangaha di patupa Jesus tu na marsahiti holam mangasahon waso ni di bata amaido. Dang sanga putus asa na marsahiti di bahas Jesus. Mulai sian nama saon lam torok majolma nama puan akan marsahi nabi tu Jesus dipangido nasida hama malum ni sahitna di pamalum Jesus do tutu sahit ni natoropi. Rodo Jesus paswako gugunya kanagale na hasita di parngulona. Akka sahit sada tada doon boha hita jolma di parnguluota. Parsahiton ima tada nagaledo hita. Nasotolapta do mangulahong ngulutta dus tulomo ni rohatta. Lapatanna nunga galehita saya dong do pehwaso na mangelela asalam galehita. Boy do rupani
taida di parngoluta molo adong nalungun alani hagaleota olo do rupani Victor murahita mantili. Haroro ni Jesus ima asa taboto jala tahapor siai naso jadi paloason ni Tuhani hita di hagaleota. Terlumobi laho para raton barita nauli. Aidang lomoro hana gale hita. Tungdang ibana mabain hita gale. Hita sadiri do mabain hita gale alani akka pardosa otak. Akadongan saha porsiaon na pinarsangapan. Jesus sadiri do makatidakon laho mamaritahon barita nauli do obay naro ibana tu portibion. Laos ibana sadiri do totong namadok ikusudi huta na humaliang do dalananna laho mamaritahon barita nauli ay ikusudi bangso do taruli di haluaon na binuana. Haluaon sian ragam iho-tiho ni akas si taonon. Totu termasuk do nang hita disi. Alani mardonga roha na hibul tapangido matu Jesus asa roi bana saonari mangibati punguarta mangibati hutatta tapangido ma asa aha na pinatupana manang nabinahenna dia kahuta na humaliang di Genesaret di patupa ibana nang di hutat tabi. Marsahi do hita songonaka paduduk ni huta na humaliang Genesaret. Jesus do natolap pamalupon hita sian saluhu parsahiton ni ngulutta. Alani unang tatutu pitutu ibana tajakom maibana rotu dirita turu matanggata tu punguatta laos tapabebas ibana patupahon aha sabing nanaing bahenon na disi lao paluahon hita. Tayhutot tiruan na pinatudo ni pangisi ni luat Genesaret na say dior-dior to Jesus. Ay dangadong natola paluahon hita siya naka hangulutan ni ngolu asing ni Jesus sa diri. Jala anggia ma dung hita sa diri di palua di patao hita manoruson haluau ni tuah kadongata asa makorhon haluau ni tuah kadongata jolma na totong sari naolo mangalului akka dalan ni hasehaton dalan ni hanguluan dalan ni haluau tu sado jolma. Sayang gia ma hita totong dipargugui Tuhan di bagasan ngulutta si ganupari. Tuhan mamasu-masu. Amin.